Dans cette entreprise, on produit des systèmes de fixation pour les moteurs d'avion. Autant dire que la sécurité est l'affaire de toute la chaîne de production. Un petit écart, un manque d'attention, une négligence peuvent entraîner de graves incidents. Tout commence lors de la réception matière. Ce salarié, premier maillon de la chaîne, réceptionne les barres de métal et doit en valider la conformité. Chaque pièce requiert des contrôles précis et irréprochables. Lors de ces premiers contrôles, tout est en règle et conforme aux documents fournis avec les pièces. Mais pour celle-ci, le salarié ne possède pas de certificat matière. Comme tout est bon pour le reste, il valide quand même ce produit non certifié. Les barres de métal arrivent ensuite à l'atelier de production. Là, un nouvel opérateur doit transformer ces pièces pour pouvoir les assembler au système complet. Sa mission, visser cette pièce sur une autre. Mais la clé de serrage qu'il utilise habituellement n'est pas sur son établi. Il emprunte alors celle de son voisin, sans vérifier le couple de serrage. La pièce est ainsi bien vissée, mais avec un couple de serrage plus important, ce qui entraîne des micro-fissures indétectables à l'œil nu. L'étape qui suit, c'est celle du contrôle qualité. Il y a tellement de pièces soumises à ce contrôle que parfois l'une d'elles passe au travers. Là, l'opérateur en charge de ce poste est appelé sur une urgence et notre barre de métal, qui présente un défaut, continue son parcours. La voici montée sur l'avion, qui est livré à la compagnie aérienne. En vol, les vibrations auxquelles sont soumis les matériaux sont telles que les fissures sur la pièce métallique s'agrandissent peu à peu. Elle finit par craquer et se casse en deux. Le moteur n'est donc plus retenu et tombe, ce qui provoque la chute de l'avion. Tout au long de la chaîne, quel que soit son niveau hiérarchique ou sa mission, chacun doit être vigilant et respecter les procédures à la lettre. Un petit grain de sable dans les process peut avoir un impact catastrophique.